Primeiro-Ministro Camboja se entrega poder Banya Oan e a Fulangoin. Primeiro-Ministro Camboja Hun Sen Atete e a Fulangoin se entrega poder Banya Oan Mane. Agora, Rodehan Baimikatak Hun Manet se sai Primeiro-Ministro Hahu Husi Loron Ronulo Resin Rua Kalan, Fulan Agosto, Tinanri Hun Rua Ronulo Resin Tolu. Nune, Imibele Bolonia Primeiro-Ministro. Ba irmão no irmão Ministro Sira, favorida Hakmatek Nafatin, Ita tem que ir a sacrifício e da det no sacrifício bot liu makau, mas que hau nia oan aceita hau serviço, mas be ema sira nebe hau comanda agora, la iha poder, hau la iha poder ona. Enquanto transferência poder ne sem marca finalidade husine ukun, nebe quase década hat, iha tinan hira kikus ne hamoso destruição democracia, iha nação sudeste asiático. Nudar líder ida nebe antigo liu iha mundo unsen halo anunsi loron hira hafonya partido CPP ka partido Povo Camboja sai vencedor iha eleição geral nebe manang kadeira parlamentar hamutu katusida ruanulu husi kadeira parlamentar atusida ruanulu resin 5.